Tahaddus Binikmabu 2014, 11 tahun yang dulu saya pernah mengikuti audisi aksi Indosiar. Golongane mumpuni, mung beda nasib, mumpuni mah menang pula mah kalah. 2022 kemarin alhamdulillah saya mendapatkan penghargaan dari Gubernur Jawa Barat Bapak Ridwan Kamil yang sekarang sedang viral dengan aura kasih. Alhamdulillah Bapak Ibu, di Gedung Sate saya dinobatkan sebagai juara 1 pemuda pelopor bidang agama sosial dan budaya. Dan Ramadan, alhamdulillah Ramadan 2024 kemarin saya masuk 15 besar nominasi Dai-Daiyah Indonesia, program dari Kemenpora Republik Indonesia. Saya dinobatkan sebagai Dai Muda Internasional di Korea Selatan. Sallu ala Nabi Muhammad. Pangapurane Pak Bu kula ngomong kaya konon dudu sombong dudu ria, tapi ini kita hadus binikmah motivasi ngangge pecile panjenengan, motivasi ngangge pemuda-pemudi sing ana ning blok kampung khususnya desa Kedungwungu. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu, jare Kanjeng Nabi Rajab Syahrullah. Kang aja terlalu gede pisan Kang volume Arab ya. Jare Kanjeng Nabi Rajab Syahrullah pun cukup. Rajab iku bulane Gusti Allah, wa Sya'ban syahri, dan Sya'ban iku bulane ingsun jare Kanjeng Nabi. Ayat Al-Qur'an sing merintahkaken kula panjenengan sholawat Bapak Ibu sing monine innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi turun ning bulan Sya'ban. Seniki alhamdulillah lagi ngelakoni ning bulan Sya'ban Bapak Ibu. Dados punten panjenengan ning bulan Sya'ban sing akeh-akehaken baca sholawat ya Bu ya. Tak takoni wong kangkung pengen beli oli akeh amplop ana isine, sing meneng bae sombong berarti. Pengen beli oli akeh amplop ana isine, pengen beli oli akeh beras kintalan, sarate siji gampang baca sholawat. Kang Jaki sing kaya ngapa sholawat wis aja dawa-dawa cukup sallallahu ala Muhammad ya Bu ya, sallallahu ala Muhammad, sholawat Jibril. Insya Allah sampeyan bengi baca sholawat, yakin esuk oleh ake amplop, oleh ake beras ping pira ping 5.000 aja ambekan. Insya Allah sampeyan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kopakune layat ngupai amplop, ngupai beras. Pengen beli, mau pengen. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu mangga sadereng tak lanjutaken ceramah ni kula suwun bareng-bareng sholawatan sareng Kang Jaki ya Bu ya, purun boten. Sok sholawatane Kang Jaki dikit terus Ibu Bapak gantian. Sholawat kian kosing garepan dibaca Bapak Ibu insyaallah. Alhamdulillah kula sampun ngamalaken rezekine sampeyan beli bakalan putus. Rezekine panjenengan beli bakalan pegot, amin ya robbal. Rongokna sing duwe HP boten apa-apa di video atau direkam. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu wasallam ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallam ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Yuk 1, 2, 3. Ma bisa beli, ora bisa. Ya Allah, ini anak beli pakune konten. Oh dereng dugi pakune tas dilantik ya. Ibu kaya-kaya lamun dilanjutakan sing kaya kenen bisa beli wong kangkung. Rongokna lanjutakan ya. Cinta kakang ning senong
ibarate pinter garikun mah ngeblur ning secene fokusnya mengsenok preku Kang Haji dari ngaplang-ngaplang ngapal kabeh coba. Sallu ala Nabi Muhammad. Yuk bareng-bareng sholawatan ya Bu ya. Sing bisa miluan, sing bisa beli miluan tak dongakna lakina kawin maning. Sallu ala Nabi Muhammad. بذكر محمد تهيا القلوب وضبان الخطايا والذنوب نبي ذكره في كل آمد وفي كل زمان شفاء للصدور وللزخام. صلوا على النبي محمد. Musalla khairul jadil al barokah. Bersolawat bareng-bareng solawatan Bu sing bisa meluan. Assalamu alaik zainal anbiya. Assalamu alaik atqal atqiya. Assalamu alaik zainal anbiya. السلام عليك أتقى الأتقياء. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك أتقى الأتقياء. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك أتقى الأتقياء. يا طيبة يا طيبة يا ذوى العيانا شدنا لك والهوى نزانا والهوى نزانا والهوى نزانا. يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانا شقنا لك والهوى نزانا والهوى نزانا والهوى نزانا. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه
أجمعين. diangkat kabeh tangannya. Allahumma barik lana fi وشعبنا وبلغنا رمضان واغفر لنا ذنوبنا. kurang kompak. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadan wa hasil maqasidana. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, dan sampaikanlah kami di bulan suci Ramadan. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan bulan dan sampaikanlah kami di bulan suci Ramadan bareng-bareng. Allahumma sing anteng. Rajab wa Sya'bana wa balighna waghfir lana dhunubana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadan wa hasil maqasidana. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Enak beli bu, sampeyan enak, kita ngeden-ngeden pegel. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, niki acara nek nyambut bulan suci senget bulan Rajab, panjenengan jaluk keberkahan ning Gusti Allah. Dongane kepreben maukah? Allahumma barik lana. Siapa kana fi marojak tanah? Doa mau makan kun mama. Anak ngaji Pak Kiai bature kula mendi bae mung apale surat apa mau ka doa mau makan garepan mangan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Garepan nginung Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzab. Garepan turu Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzab. Tekang manjing WC Allahumma barik lana fima razaqtana. Pas kaberan dheweke nemoni kuntilanak sing dibaca dudu ayat kursi, sing dibaca mau ka doa mau makan. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Bener bu, kuntilanak kewedian nang apa watir dipangan di. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana ya Allah, amin. Minta keberkahan. Jadi mau kasong dongane sampean kan jaluk apa berkah? Berkah niku ziyadatul khair, nambane kebagusan. Berkah niku nambane kebaikan Bapak Ibu. Allahumma barik lana fi Rajab. Jaluk keberkahan ning bulan Rajab. Barang kian Rajab wis lewat ning bulan Sya'ban, berarti 50% dongane panjenengan dikabul oleh Allah. Sekian Rajab Bapak Ibu Sya'ban, dan di bulan Sya'ban kami meminta keberkahan. Ramadan sejelat maning Rajab garepan lewat, insyaallah 75% budongannya sampean wis diijabah ning Gusti Allah. Jaluk keberkahan ning bulan Rajab, jaluk keberkahan ning bulan Sya'ban. Tujuannya apa? Wa balighna Ramadan, supaya sampeyan ditemukaken, disampaikan ning bulan suci Ramadan. Karena apa Pak Buang Kangkung? Orang yang paling bahagia adalah orang yang bertemu dengan Ramadan. Orang yang paling senang, orang yang paling bunga adalah orang yang bertemu dengan Ramadan. Tapi orang yang paling merugi, Ramadan teka panjenengane langka. Ampun punten, kenapa? Ramadan adalah syahrul mubarak. Ramadan adalah syahrul maghfirah, bulan ampunan, bulan berkah. Wis aja angel-angel syahrul mubarak, syahrul maghfirah, gampangnya kayak kenen. Ketika anak sing nakoni apa Ramadan? Ramadan adalah bulan BBM. Apa sih? Apa BBM? Awas tuh di bahan bakar minyak ya. Ramadan adalah bulan berkah maksimal. Ramadan adalah bulan premium. Apa premium? Premangan, prenginum.
Ramadan adalah bulan solar, apa solat dan sabar. Dicatat gawe story WA TikTok ya. Ramadan adalah bulan pertalit, apa pertalit? Pertahankan solat dan istiqomah. Dan Ramadan adalah bulan pertama, apa pertama? Pertahankan jangan sampai maksiat. Siji loro telu papat enak temen cak kita dawa-dawa ngotot-ngotot terangkan BBM premium pertalit solar bisa beli bu pujare kono bisa serok beli awis gabung sing penting kita mah balik gawa amal amplop maning benak temen durung-durung acan kita disangkan dari amplopan coba Kang Ji kita punten bu prinsip dipaya alhamdulillah ora dipaya jangan jadi ado-ado Kang Jaki sing umam marani mengkangkung wani siji luru dunga duit maning sallallahu ala Nabi Muhammad balik maning Ramadan adalah bulan BBM apa bulan berkah maksimal Ramadan adalah bulan solar solat dan sabar Ramadan adalah bulan premium premangan Ramadan adalah bulan pertalit pertahankan solat dan istiqomah dan Ramadan adalah bulan pertama apa pertama pertahankan jangan sampai maksiat ketika wong kangkung oli BBM ulang ketika wong kangkung oli BBM oli premium oli pertalit oli pertama oli solar insya Allah kita semua akan mendapatkan bensin. Apa itu bensin? Benar, surga itu indah. Untuk siapa? Untuk orang-orang yang berpuasa di bulan suci Ramadan. Karena apa? Hakikat Ramadan la'allakum tattaqun, mencetak orang-orang yang bertakwa. Apa takwa? Wong kangkung pitake dawa. Kayak yang bakat ceramah di rumangan kejerit-jerit baik deh kah? Teka-teka bubokatan kita di kongkong nginung dikit, jabu ya. Yang punten gari udur ke Kang Kaji balai kopi alhamdulillah ning Arab dipai banyu putih ning dhuwur banyu putih sampai tekang loro sejorong hati ya Allah panitia kibli kuat tuku banyu butek ta tapi beli apa bapak ibu hal masalah Assalamualaikum Kang Ustad Rohi alhamdulillah mantan ketua PAC Ansor Anjatan sallallahu ala Nabi Muhammad kula mikir ya Allah wong kangkung kibli kuat tuku banyu butek ta tahadus binikmah bapak ibu kula husnudzon nah ngapa panitia ngupai Kang Jaki banyu putih karena ngerti mikiri tenggorokannya kula bapak ibu 2025 kemarin Pak Kiai alhamdulillah tahadus binikmah kula ceramah niki ibu sampai jadwal 571 panggungan tahun kini wis manjing 250 panggungan bapak ibu alhamdulillah ngerti panitia ngupai banyu putih karena mikirakan kesehatannya kula tenggorokannya kula karena apa air putih air murah murni jemaning sallu ala Nabi Muhammad balik maning Ramadan adalah bulan BBM Ramadan adalah bulan premium Ramadan adalah bulan solar solat dan sabar premium premangan BBM bulan berkah maksimal Ramadan adalah bulan pertalit pertahankan sholat dan istiqomah dan Ramadan adalah bulan pertama apa pertama pertahankan jangan sampai maksiat insya Allah kita semua akan mendapatkan bensin apa benar surga itu indah mudah-mudahan insya Allah kita semua dipertemukan di bulan yang mulia yaitu bulan suci Ramadan amin ya robbal wis jelas bapak ibu jari kanjeng Nabi kepreben man fariha bidukhuli Ramadan haramallahu jasadahu ala niran man sapane wong beli gede beli tua beli cilik beli enom kabeh disebutakan fariha kang wis seneng fariha kang wis bunga kang wis bahagia bidukhuli Ramadan kelawan manjingnya Ramadan lamun ana wong kangkung seneng Ramadan teka alhamdulillah ya Allah bengikin wong kangkung pada nyambut Ramadan karena saking senengnya karena saking bahagianya maka janjinya kanjeng Nabi apa haramallahu jasadahu ala niran maka haram jasa dia sampeyan kabeh manjing neraka insyaallah sing hadir bengikin bapak ibu yang berkontribusi melaksanakan acara ini insyaallah wajib kabeh manjing surga amin ya robbal sallu ala Nabi Muhammad tapi punten wong kangkung ana telung uang
sing beli bakalan diterima puasane, ana telung uang sing beli bakalan diterima ibadane selama Ramadan. Awas, wis nonggon-nonggoni Ramadan barang ora diterima puasane, eman teman bu. Bukan hanya 1, 2 hari, 3 hari, 1 minggu, tapi Bapak Ibu 30 hari tidak akan diterima puasanya, 30 hari tidak akan diterima ibadahnya selama Ramadan. Sing pertama siapa Bapak Ibu? Ceritanya Kanjeng Nabi pragat sembayang Idul Fitri, sembayang Idul Adha, Idul Fitri. Terserah cangkem-cangkemnya kita. Musola buat lo. Ceritanya bukan jeng lagi sembahyang Idul Fitri, pragat sembahyang Idul Fitri. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Barang bukan jeng Nabi ketemu jawab amin, amin, amin. Ping pira, ping telu. Akhirnya apa Bapak Ibu? Kanjeng apa sahabat bertanya. Sahabat bertanya ning Kanjeng Nabi punten laka udan langka angin sampeyan ngucapaken amin ku sapa sing donga. Akhirnya apa bu Kanjeng Nabi jawab, mau ana malaikat Jibril mundun donga kita kon ngamini bu. Wong kangkung secara logika yang berdoa adalah malaikat Jibril dan yang mengamini adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mustahil dongane ora diijabah, pasti diijabah. Apa dongane malaikat Jibril ning Kanjeng Nabi sampai dikongkon ngamini. Ya Allah, jare malaikat Jibril, Muhammad ora bakalan diterima puasane, ora bakalan diterima ibadahnya selama Ramadan. Siji sapa anak sing durhaka karo wong tuane. Akhirnya apa Kanjeng Nabi jawab amin. Ya Allah kula nyuwun ya Allah Muhammad rongokna aminana ora bakalan diterima puasane, ora bakalan diterima ibadahnya selama Ramadan. Sing keloro sapa wong wadon sing lawan karo lakine puas ladas. Akhirnya apa Kanjeng Nabi jawab amin. Ya Allah kula nyuwun ya Allah jare malaikat Jibril, Muhammad ora bakalan diterima puasane ibadahnya selama Ramadan. Telu sapa sing karo tangga batur beli pada akur ana beli ning kene akeh dodok ning ngarep ning gore kudung apa kudung ireng rombongane kiyen berarti wis bu bengkerengane mari kuwu wis pada dilantiki kabeh. Kuwune mah enak dilantik, nerima carik, nerima gaji, sing pada bengkerengan kukang punten sapane cucuk-cucuke. Sallu ala Nabi Muhammad. Siji ora bakalan diterima puasane ibadahnya selama Ramadan sapa? Anak sing durhaka karo wong tua Bapak Ibu. Aman punten sing masih ana wong tuane muliakan orang tua. Yang masih ada orang tuanya rajakan, ratukan orang tua kita Bapak Ibu. Karena apa Bapak Ibu? Insya Allah uripe panjenengan berkah, uripe sampeyan bahagia ketika kita memuliakan orang tua kita. Sallu ala Nabi Muhammad. Contohnya siapa bu? April wong ora duwe apa-apa Bapak Ibu. Bocane ireng cilik orangna, bapane brewok ireng pisan. Tapi apa bu? Dari kecil Bapak Ibu April sudah mempunyai bakat luar biasa. April Bapak Ibu selalu menghormati kedua orang tuanya, bakti muliakan kepada kedua orang tuanya. Nyatanya apa? Sekarang April diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Bentuk daripada muliakaken wong tuane. Punten bu, aslinya April ka juara siji lamun segi suara mah. Cengkoke enak, suaranya enak. Kalane nang sapa nang The Boss karo The Sultan. Tasya aslinya juara papat kan bu. Ya weru kita di dalam TV. Hidup April.
Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Buktinya siapa? April, Bu. Sekarang apa? April dimuliakan, diangkat derajatnya karena apa? Telah memuliakan kedua orang tuanya. Ampan punten sok sing masih ana wong tuane, muliakan, ratukan orang tua kita, rajakan orang tua kita Bapak Ibu. Tapi kebanyakan anak-anak zaman sekarang ketika orang tua yang kaya, anak jadi ratu dan raja. Tapi punten ketika wong tua sing sugih, anak dari ratu dari raja. Tapi sebaliknya ketika anak yang kaya, ketika anak sing sugih, wong tua malah jadi pembantu. Ketengah harus ngomong betul ki anaknya delagdak ini. Aman punten Bu, 10 anak beli bisa ngopeni wong tua siji srok. Bener beli. Tapi wong tua siji bisa ngopeni anak 10. Buktinya apa? Anak-anaknya dari dewan, dari ku, dari camat, dari pejabat. Serok kono penyi wong tua siji diombal ambil wong tua. Kita ne beli bisa repot pembantu baik. Kita ne beli bisa repot duit baik, bener beli serok. Tapi sok wong tua siji bisa mencukupi bahkan mensukseskan anaknya sampai 10 punten Bu. Wong tua seneng bakar rayaan. 10 anak kumpul kabeh. Anak pertama ngupai 2 juta. Anak keloro 2 juta, anak keloro 2 juta, 10 anak pira 20 juta. Wong tua nangis Bu. Apa cari wong tua? Ya Allah Gusti, nah ngapa anaknya kita beli seket baik? Ya lamun seket ke 1 juta. Masuk muliakan orang tua kita. Anak ibu. Siapa yang jawab? Enun jekana. Kita lagi nyanyi, orang lagi ngundang orang apa? Ibu Janun. Ibu kaulah wanita yang pinter, derajatmu dibanding kau mengandung lagi mengandung lagi. Yang buktinya anak 10 banding sereak sih. Aman punten Kang apa Pak Kiai Kang Gaji. Kula si ora percaya lamun ana wong wadon ya Allah je Kang je. Wong lahiran ku antara hidup dan mati beli percaya kapok beli percaya. Buktinya apa? Wis meteng lahiran meteng maning. Lahiran berarti punten wong lahiran ku beli lara enak. Tapi sok takonana bocah cilik nang wong sunat lara beli lara jujur Bu kapok beli sunat maning. Sallu ala Nabi Muhammad. Ridallahu fi ridal walidain wa sukhtullahi fi sukhtil. Keriduan Allah terletak pada keriduan orang tua dan kemurkaan Allah terletak pada kemurkaan orang tua. Selesai Idul Fitri Bapak Ibu, selesai Ramadan, ketika orang tua kita masih ada, maka langsung kita temui orang tua kita, langsung jaluk maaf jaluk pangapura. Ketika wong tuane Kang Jaki, wong tuane kita wis langka Kang Jaki, marek ziarah kubur ning wong tuane kula panjenengan Bapak Ibu dongakna karena apa punten wareg beli warge wong mati tergantung donga anak putune. Sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad. Wonten teng kitab Wasiatul Mustafa, anti muharramatun ala kulli bakhilin wa'akin wa namam. Lepak bajabe ya punten Bu, awan esuk kula diimpus bengi-bengi jerit-jerit sampean ning dhuwur ning sore lepak be jawab mak baka ning dhuwur ngotot ning sore ngotot kun maning dure ngotot ning sore klepak be ya blenak wis kaya kanan. Lamun tangannya Kang Jaki buka jawab Allah ya, lamun tangannya Kang Jaki gegem jawab Allah nya pragat ya, sedurung gegem aja pragat. Tujuannya apa? Supaya kompak. Contoh 1 2 3 kodorong anti muharramatun ala kulli bakhilin wa'akin wa namam.
mati nang Belanda beli di mati nang Jawa. Anti muharramatun ala kulli bakhilin, den haramakan manjing surga sapa mambune begah blolih apa maning manjinge siji wong bakhil, wong medit, wong kucrit ana beli ning kene akeh maning dodoke ning arep taning gore ning arep kudung apa kudung ireng rombongane kin maning berarti kudung ireng bae saya mau ya sallallahu alaihi Nabi Muhammad siji wong bakhil loro sapa wa akin wa namamin sing keloro sapa bapak ibu sing keloro wong sing larakaken atine wong tua. Ayo Bu muliakan, ratukan, ajakan orang tua kita. Insyaallah beri panjenengan bapak ibu berkah manfaat maslahat dunia akhirat. Amin ya robbal. Keloro ora diterima puasane selama Ramadan. Ora diterima puasane ibadahnya selama Ramadan. Keloro sapa wong wadon sing lawan karo lakine puas ladas. Bu ana sing takon Kang Jaki wong wadon sing soleha wong wadon sing kaya ngapa sih dongokna wong wadon rokna istri yang soleha bukan istri yang cantik jelita, istri yang soleha bukan istri yang kaya raya, cantik bukan jaminan, kaya bukan jaminan. Hadirin kaum muslimin bapak ibu, di era zaman sekarang cantik gampang dipoles, pakai bedak indah mempesona, bibir merkah merah delima pakai mirabella, senyum indah berroa asmarah, itulah kecantikan hanya sekedar pandangan mata. Tapi belum tentu muka yang cantik ia adalah pendamping kita yang setia. Karena apa? Cantik boleh dipandang oleh pandangan mata, tapi belum tentu membawa nilai-nilai mesra. Karena apa? Kemesraan adalah kunci daripada kebahagiaan. Oleh karena itu istri yang soleha jaminannya orang hidup bahagia. Punten wong wadon ayu sekin gampang dipoles, tapi punten bo sampeyan moles-moles rai, tapi punten aja sampean gawe putek ning laki. Karena apa punten Pak Kiai Kang Kaji, sekarang istri glowing, wong wadon ayu, wong wadon glowing duduk nang banyu wudu, nang apa? Nang skincare. Di balik istri yang glowing ada suami sing pada sinting. Di balik istri yang glowing ada suami sing pada pontang panting. Wong lanang putek mikiri wong wadon gonta ganti skincare bae. Jare lakine apa? Ning sor wiwitan kersem glendeng inung dawet ning asor uit anda semumet ora duwe ana obor muruge gede garap setor motor langkadu tuku kapuk diwadai karung utange numpuk ning warung ngaku dewek sarung atlas warnane kita kakan ireng di kamar sarung atlas warnane kuning durung lunas uis utang ngaku dewek wong lanang putek sedlemek pusing seiring nang apa wong wadone gonta ganti bae skincare bubak awis duwe laki cukup ayune kanggo sapa kanggo wong la tapi punten sing dadi wong lanang lamun sampeyan pengen dimengerti ya kudu ngertini istri. Wong wadon blesak aja selingkuh, wong wadon prenges aja kawin maning modali kanggo skin. Terus punten wong wadone kudu ngertiin apa kudu ngerteni wong lanang. Tapi punten di dalam Islam Bapak Ibu kerjaan kewajiban seberek akeh wong lanang. Ngepel sebenarnya tugasnya lanang tawadon wong lanang. Jawab sing kompak. Ngepel tugasnya lanang tawadon. Nyuci piring lanang tawadon. Bebaso lanang tawadon. Sing kompak bebaso lanang tawadon. Nyusuni anak lanang tawadon. Lanang je maning. Masa nyusuni anak je lanang? Ya wis Pak, berarti tugasnya kita bengikin diganti karo nyusui anak yang baik. Awas Bapak Ibu, sok keprebencarane. Kula sering ngomong ya Bu ya, ning panggung-panggung wong wadon keprebencarane sampeyan mati gawe bekas bagus ning laki. Awas aja karena skincare pada ribut bae ning jurun skincare papunten Pak macem-macem. Anak krim malam, krim siang, anak toner, anak serum, anak sunscreen.
Brandy di skincare ana apa be ana Japra La Tulip Citra Wardana Fagreen MS Glow ya apal kita ninggalunan di pesen tapi punten buka prebencarane sampeyan mati gawe bekas bagus ning laki kaya siapa meluan kaya Siti Sayyidin Siti Khadijah karo siapa Kanjeng Khadijah ketika menikah dengan Kanjeng Nabi umur berapa umur pira jawab sing anteng umur pira 40 lanange umur pira selawe berarti kacek 15 tahun jompo jom berarti Kanjeng Nabi ini sekang jaki Khadijah ini sesapa wong tua aja kang kita tapi punten Bapak Ibu Kanjeng Nabi niki Bapak Ibu apa Khadijah ki perempuan yang sangat luar biasa. Khadijah sebelum menikah dengan Kanjeng Nabi Bu sugih bergigih luar biasa. Karena apa? Dulu Khadijah pengusaha kangkung jemaning mentang-mentang ngaji kangkung Khadijah pengusaha kangkung Khadijah pengusaha kain misalnya anteng pisan paling-paling ngaji kangkung Khadijah pengusaha kangkung Khadijah pengusaha kaya terserah sama kita Khadijah pengusaha kaya Khadijah pengusaha kangkung jemaning Khadijah pengusaha kain pengusaha sukses Bapak Ibu pangapurane Khadijah untuk Nabi Muhammad pengorbanannya perjuangannya luar biasa Bu bukan hanya harta nyawa tenaga pikiran ia berikan untuk Nabi dan agamanya Allah subhanahu wa ta'ala sallu ala Nabi Muhammad Bu Ibu Khadijah luar biasa pernah krungu Bu arane Gua Hiro pernah krungu ya Gua Hiro ikut tempat Nabi Muhammad nerima wahyu tahadus gini mak Kiai 2025 kula umroh bolak-balik sekitar pitu ping 8-an siji ngelaksanakan ibadah haji pitu kula ngelaksanakan ibadah umroh insyaallah Ramadan kula bade awal Ramadan bade ngelaksanakan umroh mangga wong kangkung bokaten pengen melu-melu yuk ning koper Bu kula ki Bu ngerasa masih enom penasaran sing arane Gua Hiro rongokna kabeh ki dari kaki Jabal Nur menuju Gua Hiro itu sekitar 700 meter pira 700 meter ki Bu beli lurus Bu belok-belok beli datar nanjak kula Bu mlakune semenit istirahatnya 10 menit Bu saking pegele ngos-ngosan Bu sing sor marani mengduru sejam setengah dari Gua Hiro ke Jabal Nur ke kaki Jabal Nur pira 1 jam setengah kula masih enom sang alikur tahun bolak-balik 3 jam ya Allah mikiri kula perjuangannya Khadijah bengen kaya ngapa ya Allah bolak-balik sing sor marani mengdur mengsor bolak-balik kanggo ngirim Kanjeng Nabi niliki Kanjeng Nabi perjuangannya luar biasa Bu bukan hanya harta nyawa tenaga pikiran ia berikan untuk siapa untuk agama Allah dan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bu tapi punten Pak walaupun Kanjeng Nabi wonge luwih enom daripada Khadijah Pak Kanjeng Nabi wonge romantis Kanjeng Nabi wonge manja Bu endase Kanjeng Nabi saking manjane sering turu ning pupune Khadijah jujur lakine ibu wong kangkung pernah beli endase bapak lakine ibu turu ning pupune wong wadon ora pernah melas temen cah pernah beli wis ora percaya wong wadon wong lanang jawab sing jujur Pak pernah beli endase bapak turuning pupu melas temen sing durung pernah wong lanang kangkung balik pengajian nyambut Ramadan balik sedurung puasa awas kon ini bukan puasa mah beli bisa ya Bu ya bisanya kok bengi tas trawe mending tas trawe langsung turu molor kadang anaknya repot bengi sahur laka waktu ayo balik pengajian waran rabine nok jare Kang Jaki kon selonjor anak apa je Kang endase kita kon turuning pupune sira nok jare Kang Jaki
kaya-kaya Pak, lamun wadone model kaya kanyan bapak turunin pupune wong wadon diomong Pak, apa jadi rabine denggol lagi angote apa jadi siraku go ngaku ya Bu ya. Ketika bukan jeng Nabi tidur di pangkuan Khadijah lagi enak-enaknya turuan ning pupune Khadijah, banyu matane Khadijah netes ning pipine Kanjeng Nabi. Luar biasa Pak, banyu matane Khadijah Pak netes ning pipine Kanjeng Nabi. Bu, banyu matane Khadijah netes ning pipine Kanjeng Nabi. Banyu matane Khadijah ya netes ning pipine Kanjeng nunggu ya. Air mata Khadijah netes ning pipine bu Kanjeng Nabi sampai Kanjeng Nabi ngomong ning Khadijah, nok Khadijah nang apa sira nangis sampai netesaken banyu mata sira nyesel tak kawin karo kita, pengen sira sugi sekin sira melarat ora duwe apa-apa. Bu, apa jawaban Khadijah? Demi Allah Kanjeng Nabi, nongok nang ngadon ki, demi Allah Kanjeng Nabi, kita orang nyesel ora panikah karo panjenengan, malah kita wong wadon sing paling beruntung bisa nikahi panjenengan. Karena apa? Panjenengan dianggap maksum, terhindar dari dosa besar dan kecil, dijamin manjing surga. Bokatan baik kita sebagai istri digirit bareng-bareng ning suargane Gusti Allah karo panjenengan. Bagian jare Khadijah pengen kita sugi sekin kita melarat ora duwe apa-apa. Karena apa? Harta yang saya habiskan bukan untuk dihambur-hamburkan, tapi apa? Kanggo ngurip agamane Gusti Allah. Bu, jare Khadijah jawaban sing paling tegas maning apa? Demi Allah Kanjeng Nabi, bokatan tekang kita mati panjenengan masih butuh karo balunge kita, panjenengan masih butuh karo tulange kita, keduken bae kuburane kita. Meneng kabeh ya wis meneng bareng-bareng bayu ngaji kayak neng kuburan di kamar. Demi Allah Kanjeng Nabi bokatan tekang kita mati sampean masih butuh karo balunge kita, keduken bae kuburane kita. Ana beli Khadijah ning kangkung kaya konon boro-boro pantesan wong wadon mati wong lanang pada nangis, padahal mah nangis-nangis bobat kana Bu. Lagi mikiri siapa gantine, siapa gantine. Wong wadon dianjinan ning jero kubur, wong lanang nangis karo ngedek-ngedek kuburan. Apa jare wong lanang ngomong nok sing beta-beta ya nok ya, kakange kawin maning nok. Barang punten kang gajiwinan wong kene boro-boro wadon kene gawe bekas bagus ning laki, yang kudungan soten kepokoning pengajian. Kudung macem-macem, anak ireng, anak putih, anak ijo, brandy de macem-macem, anak Zoya, Elza Tarabani, Nibras Manja, Ivan Gunawan, anak Denai, anak Jornai, anak Buton. Ya apal kita nih dagangan, tapi sok bakaning umat turu karo laki boro-boro kanggo kudung, rambut ngadeg kabeh kaya Tarsan. Kelek bacin ora iya orang bu, jare laki yang ngomong nok je kelek sira bacin temen nok je kang je bacin nikang usel baik kang. Bedakan meraan minyak wangian wong wadon bakal ngateraken anak ke sekolah TK madrasah barang numpak beca ayune wangine kanggo tukang. Garepan kondangan bedakan meraan minyak wangian ake tukang parkir lanang kabeh ayune wangine kanggo tukang. Garepan pengajian je sing ceramah je Kang Jaki bedakan meraan minyak wangian ayune wangine kanggo kang pret. Tapi sok kiai, tapi kok Kang Haji bin Harno Kang Rohi bakaning umah boro-boro bakat turu bapak ibu wong lanang boro-boro betah nang apa je panas nang apa bakat turu wong wadone kanggo balsem gliga. Mending balsem gliga ana sriwing-sriwinge ana wong wadon bakat turu mampune bacin kanggo apa salep 88. Kang Jaki ji ana beli minyak wangi sing murah ana regane pira 500 perak apa sopel rasa bengkoang
sedurung turu wong wadon sebujur badan dipai sopel rasa bengkoang bengi wong lanang rindik pengen ngambung pas wayang ngambung nok ye pahit temen. Ana beli ning kene ana dodok kene arep ning gore kudung apa kudung ireng rombongan kiin maning klambi bagus-bagus seragaman kepokoning kepokoning majlis takliman srok ning umat turu karo laki pernah beli ngomong kang ayo kang turu kang go seragam boro-boro pledre kanggone apa daster mending kiai daster itu kuning mall dermayu sing regane 300.000 dinggone enak adem ayam barang tukune ning Tegal Gubuk Jati Barang sing regane 20.000 wis mah merayang tipis pisan dienggo awake lemu miring mengkanan moni prepet miring mengkiwe moni propot jare laki ngomong nok je soek disambung kanggo peniti mending penitine cilik barang penitine gede beli kelingan di kancing nyongal pisan laki bengi munggah jerit-jerit kekecos anak beli ning kene dodok ning arep dan ning gore kudung apa ireng maning terserah jame kita deleng jam bae jing yang sing tuku kita sing deleng kita terserah sampai jam pira pengajiannya sampai jam loro duduk pengajian arane penganiayaan mah ning dunya oli dan asal aja kaya wong ngomong edane jenenge kita delok dan ora karuan bakal dadi bature dan ora karuan bakal dadi bature wadon soleha wadon kang bakti ora pernah nyewoti ngaku dewek laki pegel nyanding mejeti laki pengen kopi nyanding layani rezeki gede alhamdulillah rezeki sedeng alhamdulillah rezeki cilik alhamdulillah laki beli balik lagdak di kamar laki beli balik ya alhamdulillah sandal baru alhamdulillah tuk dipakai di hari tak punya pun tak apa masih ada sandal di muso nyolong dengan ngomong siji bapak ibu maukah kepreben apa sing keloro apa je sing beli bakalan diterima puasanya ibadahnya selama Ramadan sing keloro sapa wong wadon sing lawan karo sing ketelu sing karo tangga batur beli pada anak beli ning kene akeh ning arep ning guri kudung apa kudung ireng man ana wong sugi bapak ibu bo terserah kita dulu ana wong sugi mangkat haji ulang ana wong sugi mangkat sebagian hartane dititipakening bature adil bature jujur amanah ketika dheweke haji balik haji batur sing dititipi duite mati apa sih akhirnya pak wong sugi mau kaputek pak garepan golati duite ning sapa sedangkan wong sing dititipine mati boro-boro wasiat ning anake sedulure akhirnya apa bu wong sugi mau putek sedlemek pusing seiring nangis bu wong sugi mau lunga mengkota Mekah ing kota Mekah ana wong alim anak kiai takon pak kiai wong alim kula pengen tanglet kula li garepan mangkat haji dunyane kita hartane kita sebagian tak titipakening bature kita barang ketika kita balik bature kita nih mati tadi kepreben kiai bu jare wong alim mau ya wis baka iya sira kaya konon lunga asira sepertiga malam ning sumur zam-zam sing ana ning kota lunga men bi
ning sumur Zam-Zam sing ana ning kota. Akhirnya Bu bengi-bengi mangkat mang sumur Zam-Zam. Pak, bengi-bengi lu ngamang sumur Zam-Zam. Bengi-bengi lu ngamang sumur Zam-Zam. Sing ceramah sapa, sing nafsu sapa, ya ampun kita. Akhirnya Bu lu ngamang sumur Zam-Zam. Undangan jare kiai mau, wong alim mau bature sira ning bibir sumur Zam-Zam. Lamun bature sira jawab nyaut, berarti bener bature sira wonge amanah, wonge jujur. Lu ngabuk mung sumur Zam-Zam. Bengi-bengi diundang bature Bu, ping siji ping loro ping telu beli jawab beli nyaut ya fulan ya fulan ya fulan, telung kali diundang Bu beli nyaut. Ya Allah Bu, bature mau kabu wong sugi mau kabu ngenes luar biasa nangis. Ya Allah Gusti, padahal kita wis takon ning wong alim, takon ning kiai dikongkon lu ngamang sumur Zam-Zam sing ana ning kota Mekah diundang. Berarti bener bature kita beli jujur, beli kita bature kita beli amanah Bu. Akhirnya apa? Wong sugih mau Bapak Ibu lunga meng kiai maning balik maning Pak Kiai. Wong alim pripun bature kula tak undang ora iya ora ambu. Apa jawaban kiai? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bener berarti bature sira beli jujur beli amanah. Tadi kepreben kiai sepertiga malam maning sira sugiki bengi. Nah repot nang ribut nang kopi jadi kan kita nilang kan kopi kemana kopi kanggo dewek bae kopi nih udud kemana udud surya 16 boten gionan kan serius ora apa kan apa kana tekang kopi tekang sumur bar jare kiai mau inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Berarti bener bature sira beli amanah. Dadi kepreben kiai wong alim rongokna kita Bu ya ceritane kiai supaya aja gagal paham. Ya wis sira sukiki bengi lunga pada be sepertiga malam mendi meng Yaman mende ning Yaman genane sapa Habib genane meng Yaman lunga ning Yaman ana sumur arane kerepan pada mending uyu. Masa nguyu bareng-bareng cewek ya Bu ya. Lunga Bu meng sumur ning Yaman ana sumur arane sumur Barhut apa aja mau ning sumur Zam-Zam bature diundang meneng bae sekin jare kiai lunga ameng sumur apa ning Yaman ana sumur arane sumur Barhut. Apa sumur Barhut? Sumur Barhut adalah bibir daripada neraka jahanam. Lamun diundang bature sira anak berarti bener bature sira wonge beli jujur beli amanah. Teka Bu bengi-bengi ning Yaman ning bibir sumur Barhut diundang bature. Dau pertama sepisan diundang Bu langsung nyaut. Ya fulan. Sing jawab dalam berarti ahli neraka jahanam gini. Mau ning bibir sumur Zam-Zam menang baik ning sumur Barhut dalam. Ya fulan, dau pertama diundang Bu langsung nyaut. Nang apa sira kepreben awas wis wong wis mati tapi arwahe rohe iku mau ka anak ning jero sumur Barhut. Apa sumur Barhut? Bibir daripada neraka jahanam.
Nang apa sira ning kene kepreben ceritane? Siraku padahal wonge jujur, wonge amanah. Endi duwite kitane sing dititipaken ning panjenengan? Akhirnya dijawab, takonana anak kita, waran duitnya tak ning kene, ning kene, ning kene, ning kene. Masalah duit pragat, masalah dunia pragat. Terus dia takon, nang apa sira bisa ana ning kene? Sira bisa ning kene keprepe? Arwane sira ning kene bu jawabe apa ya Allah? Iya. Kita ning kene pegel, kita ning kene ngenes, kita ning kene disiksa blenak luar biasa. Ning bibir sumur jahanam Bapak Ibu. Nang apa? Ketika kita urip ning dunya, Gusti Allah nyabut nyawane kita. Sebelum Allah menyabut nyawa saya masih punya salah dengan siapa? Dengan saudara saya, dengan bibi perempuan saya. Nang apa kita beli pernah ngomong telung dina, seminggu, berbulan-bulan, bahkan bertahun-tahun beli pernah ngomong bengkerengan, tukaran bae. Ketika kita julung pangapura, Gusti Allah nyabut nyawane kita. Awas wong kangkung sing masih pada bengkerengan karo tangga batur ning endi genane ning neraka jahanam. Ana beli ning kene wonge, ana dodoken ngarep ning gore kudu ngapa ireng maning. Aman punten Bapak Ibu, Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali pernah berpesan, kun kal yadain wala takun kal udunain. Bersatulah wong kangkung, wong kedung wungu seperti tangan ibu, tangan loro. Kapan bae bisa jadi siji? Bengi sampeyan tangi turut jadi siji bisa. Terus punten tangan kanan, tangan kiri beli pernah iri uripe, tangan kiri dinggoni jam, tangan kanan biasa bae. Tangan kiri nyewoki, tangan kanan biasa bae. Ora pernah pada tukaran Bapak. Kapan baik bisa jadi siji? Amban punten wong kangkong, wong kedung wongo, kuwu-kuwan pragat wis dilantik kune kepreben carane Bapak Ibu. Wong kangkong kedung wongo kaya tangan loro. Kapan baik dadi bisa siji aja sampai kaya kuping loro. Beli pernah akur, beli pernah ketemu sampai dina kiamat kuping loro Bapak Ibu beli pernah ketemu, beli pernah akur. Mudah-mudahan wasilah acaranya rambut Ramadan ini Bapak Ibu, insya Allah kedung wungu ku anyar dadosaken qaryatun thayyibatun rabbun ghafur amin ya rabbal. Sallu ala Nabi Muhammad. Siji siapa sing beli bakalan diterima puasane? Loro telu pujare kono bisa serok beli habis. Sing penting kita membalik gawa ampunan amplop maning Pak. Sallu ala Nabi Muhammad. Senajan masih demening siapa? Kompeon gimana? Demening Kanjeng sun relang lepasaken senajan batin lara kula kudu mungkin pinter ya Maya kita si mawas Allah kala kenang aye duene cuma cinta harta makula. Ini majlis ta'lim singa Depok ini Kang Ustaz. Cintane kula segede tapi akhirnya kandas ble sing kompak bandinganane langit lan senajan maksa beli mungkin demen memang sayang memang pret kayak suki di tanggapan organ nggak kayak pada sahabat juga dua apa Ustaz dengan ini makun judulnya apa Pak? Kalah materi pinter ya dengan kalah materi kun kubu asline bengene tembangannya siapa? Imam S. Arifin kepreben lagune jangan tinggalkan
Ku mohon tak sanggup diri ini hidup tanpa aku, tak percaya padamu, cintamu palsu. Ya Rabbi bil baik balil maqam wa'fir karami bo cintane pangapura Pak Ustadz Pak Kiai ya, kula nyanyi beli sekedar nyanyi. Cintane maukah diganti karo dosa, tak rubah lirik karo solawat. Oh lingarang bu 10 bulan dosane wong kangkung segede tapi amale kandas Gusti wis gawe langit lan kanggo wong kangkung beli lawas duweni demenening dunya sayang ning harta tapi ora mungkin wis mati digawa mlongo kabeh. Coba sok lamun dian Anik Diana Sasta Suti Arjeti siap Siti Arjeti Anik Arnika Latri Ijem Siti Aliyah nyanyi pada sawer kabeh. Punten Kiai Kang Haji kita nyanyi pada mlongo bae. Gawa duit beli bu. Melas temen saya wis tenang. Lamun ana sing sedekah, lamun ana sing sawer tenang bu. Duduk Kang Jaki. Biasa kula bakat terakhir pengajian ake wong pada sedekah wong sawer sing ake mubalik pada digawa balik ya bu ya. Kang Jaki boten. Kang Jaki tak bagiakeun maning sampean entok kanggo sapa bocah yatim sing masih melek atau rongokna acara pengajian bengikin. Ana beli. Ana ya karo sapa maning? Karo ibu-ibu sing jompo umur pira 120 tahun. Ana beli? Elang kah? Ya wis, berarti sing selawe tahun rangda bu perawannya bu ya. Yo, anak siapakan panitia kardusnya karo siapa bagi-bagine karo wong-wong sing berkontribusi kok di tambahan sound system ya bu ya, sound system anak sapa maning, anak player, anak syuting dan lain sebagainya ya bu. Mangga diniati sing gawa duit atau na duit TKB sing gawa gelang taruhan gelangnya boten mangga terserah sampean saya ikhlas mawon. Tenang bu, duduk Kang Jaki balik maning kanggo bocah yatim jompo dan orang-orang yang berkontribusi dalam acara pengajian ini Bapak Ibu. Wis Kang Jaki mah akeh dewek duwite. Shallu ala Nabi Muhammad. Ada kalah materi versi sholawat bareng-bareng ya Rabbi matur suwun bareng balik yo wis sedekah dodok maning ya bu ya durung dok kok wa filana mamadha ya wasi'al karami Gusti wis gawe langit lan bumi kanggo wong kangkung beli lawas duweni demenening dunya sayangin harta tapi ora mungkin wis mati digawa-gawa bareng-bareng ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha
telah kembali lantunkan salawat Nabi, mengharapkan syafaatmu nanti. Telah lama ku menanti syafaat Nabi, penuh rasanya rindu di hati. Barang rindu terkira, rindu segala-galanya. Rindu terkira, rindu segala-galanya. Ulang maning sing kompak. Ini ku telah kembali lantunkan salawat Nabi, mengharapkan syafaatmu nanti. Telah lama ku menanti syafaat Nabi, penuh rasanya rindu di hati. Bareng-bareng rindu terkira, rindu segala-galanya. Rindu terkira, rindu segala-galanya. Iwak bandeng, iwak sepat bareng. Iwak bandeng, iwak bandeng, ono iwak sepat. Percuma ganteng ora gelem salat. Ulang. Iwak hiu, iwak papat. Percuma ayu ora gelem salat. Bareng Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa fiyatil abdan wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallu ala Nabi Muhammad. Panitia Kang Jaki emong dadi fitnah mangga dihitung sawerane sodakone oli pira Kang sok dihitung. Kula pengen bocah yatim mana beli sing masih melek ning jero musola mau kakek kana. Ayo Kang banser di anu nih. Didelungi siapa ya? Save yatim. Ayo. Sok dihitung ning di besok anata ning WC ora Bapak. Sayang ini sayang. Ayo, bocah yatim, masih ana beli? Sayang, duduk di belakang. Sok. Telu bocah yatim telu. Soalnya sawiran rong ewan kabeh. Yatim piano di kamar. Aketa. Aja kakek tombok kita nih. Aketa mencah. Anu telu, ya wis. Ibu-ibu loro. Sing tua. Ya. Sing beranu bakana sing nom, sing rangda. Boten. Sing tua. Ayo, Mak. Ayo jagian Mak. Loro. Habis telu sok ya. Ayo majikin Mam Melayu. Sok munggah jagian ya.
Ayo mak, ini mak. Munggah, mak munggah. Di depan kan? Mak, ayo ya ngeran temennya gak mau duit sama ya. Ini man, kini man ngarep mak, ngarep mak. Ngarep. Nah. Ini kene supaya enak ini sing lega. Mak, ini kene mak. Mini kabeh. Ya kabeh. Nah, pura pula. Anu makatina sekali ge sama ya. Gusti alhamdulillah. Gitangan uwis gila. Ayo mak ini mak. Yakin anu Syahrini gini. Kini kita Willy, kini kita Mirjani. Ngadeg mak, ngadeg ayo. Siap gerak. Lencang kanan gerak. Lancang. Mak arane siapa? Tak adi. Kang di anu aja nyamber Kang. Aja di PN. Arane siapa? Tarkem. Ibu Tarkem. Sarkem. Tar. Oh, Ibu Carkem. Dua laki beli. Mati. Lawe malas tahun. Orang takon mati beli mana? Lakine mak mati mangapa dipateni? Orang ngerti. Mat Carkem saking desa pundi? Oh Cakem. Ibu Cakem saking desa pundi mak? Apa nih? Desa. Yang kene blok aku. Iya parah nih desane. Kedungwongo. Kecamatan Anjatan. Kabupaten Indramayu. pinter. Provinsi Jawa Barat. Jawa Barat pinter. Mak arane siapa? Ibu Kartina. Dua laki beli. Oh, wonten mawarna pun mboten pinter ngrasam. Curhat ya mama. Masih anak laki nih. Masih kembul. Oke ya, bisa-bisahan mau. Masih seumah maksudnya. Nggih. Masih kembul. Seminggu ping pira. Masih. Nah, Pak. Mak saking desa pundi? Ya, niki bekang. Desa Buruk Kedungwongo. Kecamatan Sing Anteng Kecamatan Sing Anteng Kecamatan Anjatan. Nah, Kabupaten Indramayu. Provinsi Jawa Barat. Pinter kan ya. Negara Indosiar gimana? Marana siapa? Ibu Kesem. Ibu Kesem kabeh ya. Ibu Kesem dua laki beli mati nah apa dipateni? Ya karena Allah. Gelem karo Kang Jaki. Saking desa pundi? Saking Sidadati menengintil anak. Kecamatan Argolis Kabupaten Indramayu. Sing Anteng Kabupaten Indramayu. Provinsi Jawa Barat. Jawa Timur. Jawa Barat bener Jawa Timur. Negara Indonesia. Negara Indramayu. Negara Indosiar maning baik. Kang Jaki pengen takon rukun Islam anak pira? 5. 1 Ketuhanan yang Ketuhanan Maha Esa aja main Pancasila aku mah. Rukun Islam anak 5 siji syahadat. Loro salat. 3 zakat. 4 puasa. Pada gremeng temen sing Anteng. 4 puasa. 5 kaji. Mak Kang Jaki pengen takon presiden sing lagi duduk arane siapa? Buklal. Siapa? Prabowo. Wakil presiden Winarno. Kaji Winarno. Wakil presiden Kaji Winarno ya wes. Pancasila Pancasila Ketuhanan Maha Esa. Pancasila
Pancasila. Satu. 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 Ketuhanan Maha Esa. Ketuhan. Pinter mau ya, tepuk tangannya. Ketuhanan yang Maha Esa. Dua. Tubuh manusia yang adil beradab dan beradab. Masing anteng ya. Tiga. Pengadilan agama. Masa Pancasila aja tiga pengadilan agama, mana pegatan? Ya wes. Empat. Pancasila. Empat. Empat. Kerakyatan dipimpin oleh lebek. Di lebih nih kerakyatan yang punya lebih. Lima. Lima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat kampung. Kerakyatan yang oleh lebih ya, keadilan sosial bagi seluruh rakyat kangkung ya wes. Saudara Bapak, terakhir sholawatan nyama ya, sholawatan meluan Kang Jaki ya. Kayak meden mama. Iwak bandeng ono iwak sepat, percuma ganteng ora gelem sholat. Iwak bandeng iwak petek jemaning ori perasaanku mau kulaka petek ya. Iwak bandeng iwak sepat, percuma ganteng beli gelem sholat. Baka iwak bandeng iwak petek, percuma ganteng kayak ketek. Wes, karena berhubung niatnya wong siji garepan takpai 500.000-an mah ya, karena emane mau provinsi Jawa Timur karena ya, terus negarane Indosiar, terus wakil presidennya Kaji Winarno mau kayak, terus Pancasila 3 pengadilan agama, 4 kerakyatan yang dipimpin oleh lebih ya, 5 keadilan sosial bagi seluruh rakyat kangkung, terus amaning iwak bandeng iwak petek, percuma ganteng kayak ketek. Jadi punten ora sida 500 wong siji cuman takpai 5.000-an ya Maya. Mak 5.000 cash apa transfer? Nah, orang usah dipak. Mak 5.000 cash apa transfer? Transfer oke siap. Kin transfer kin mak cash ya. Cash mak cash berarti kin cash transfer oke siap. Ndi ningkardus oke kin kanggo emak lumayan kanggo tuku sarapan ko esuk ya Maya nggih kin kanggo emak kesunya Maya bokatan omongannya kula jorok larak natine emak jar diampura kula gionan jare emak transfer ngomong dia perlu transfer ya kita transfer lah ya oke mak lumayan kanggo tuku sarapan kok esuk nggih bokatan luwih kanggo tuku lauh awan ya mangan karo anak putu emak nggih oli acara mau bengi nyambut Ramadan ning musholla khairul jadid albarokah nggih terus bokatan luwih maning kanggo tuku beras sekin lagi larang mak ning Dermayu 17.000 beras larang dipun terus nggih pangapura kula emak ya nggih pangapura kula ngenteni apa maning wis ora esok mundun nggih pangapura kula aja dorong-dorongan siji awas tiba ibu banser aja disilak mangko dikit gantian oli seket main kau tiba 1.000 PJT kurang seket sayang ngadeg
bocah yatim. Ya. Iya nih on gendong ya. Hah? Oh. Anak kurang iman apa nih ngan mak? Payin marong pulai mak. Oke, pangapura pula ya mak ya. Lamun ngaji beli kayak yang pada bubar. Bun, rongokna ya bu ya, bocah yatim gantian. Ajan sing ribut. Sayang, kamu namanya siapa? Rongokna, bocah cilik aja ribut ya. Namanya siapa? Yanto. Yanto. Yanto kelas berapa? 3. Kelas 3 SD apa MI? SD. SD. Yanto kelas 3 SD. Aja ribut ya. Yanto kelas 3 SD. Umur berapa saya? 10 tahun. 10 tahun. Ditinggal sama siapa? Mama. Mama. Yanto ditinggal sama mama. Dari kapan ditinggal sama mama saya? Dari kelas 2. Kelas 2 SD. Berarti baru 1 tahun Yanto ditinggal sama mama. Masih ingat mukanya mama saya? Masih. Masih. Sayang gak sama mama? Sayang. Sayang. Cinta sama mama? Cinta. Cinta. Pernah Yanto diantar sekolah sama mama? Pernah. Pernah. Masih pengen dibonceng sama mama gak saya? Masih. Masih pengen. Di rumah Yanto sama siapa? Bapak. Papanya ada nggak di sini? Ada. Ada. Angkat tangan papanya Yanto. Oh ada di sana sayang. Sayang, maju, maju. Di sana ada bapak. Bapak semakin tahun tidak semakin muda, tapi semakin tua. Semakin tahun kulit bapak semakin keriput sayang. Muliakan bapak sayang, doakan bapak, mudah-mudahan bapak sehat walafiat. Ya, di sana ada bapak, lihat mukanya bapak sayang. Sayang sama bapak, sayang, cinta sama bapak, Cinta. cinta. Mau ada ngomong apa sama bapak? Makasih. Sudah membesarkan Yanto. Pak katanya makasih sudah membesarkan Yanto, sayang Yanto. Kalau di depan Yanto ada mama, dalam mimpinya Yanto mau ngomong apa sama mama? Kata mama, Yanto ini mama. Mama kangen sama Yanto. Yanto mau ngomong apa sama mama? Dipeluk. Pengen peluk. Pengen ketemu sama mama. Pengen. Kenapa Yanto nangis? Sedih. Sedih, kangen sama mama. Kangen kamu? Iya. Kangen sama mama. Bu, Yanto kelas 3 SD. Yanto umur 10 tahun Bapak Ibu. Anak yang tidak bersalah, anak yang tidak berdosa. Bapak Ibu harus kehilangan seorang ibu yang seharusnya ibu melindungi Yanto sampai nanti Yanto besar, tapi Allah bertakdir lain Bapak Ibu. Yanto harus kehilangan seorang ibu yang seharusnya ibu mengandung, melahirkan dan membesarkan Yanto sampai nanti Yanto sukses, tapi Allah bertakdir lain sayang. Ibu Yanto, Mama Yanto pergi bukan untuk sementara, tapi apa? Untuk selamanya. Berarti tahun sekarang Yanto puasa, tidak ada ibu saya. Idul Fitri nanti Yanto tidak bersama mama. Ya Allah Bapak Ibu, coba bayangkan ketika anak piatu ini Bapak Ibu malam takbiran berkumandang takbir masjid musola. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yanto Bapak Ibu cari bapaknya. Pak, mana Mama Yanto? Mana Mama Yanto? Bapak ngomong, Mama sudah tidak ada.
Tapi apa, mama sudah pergi sayang, bukan untuk sementara tapi untuk selamanya. Doakan mama, mudah-mudahan mama tenang di alam sana sayang. Doakan bapak, mudah-mudahan bapak bisa memberikan nafkah yang penuh untuk siapa? Untuk Yanto, sampai nanti Yanto besar sukses, amin sayang. Hapus akhir mata Yanto, buktikan kepada teman-teman sayang bahwasanya Yanto insya Allah tanpa adanya ibu kandung, Yanto bisa menjadi anak yang soleh, anak yang bisa mengangkat derajat kedua orang tuanya dunia akhirat, amin ya robbal. Sayang, nama kamu siapa? Sahila. Siapa? Sahila. Sahila. Sahila kelas berapa? 4. SD. Apa MI? SD. SD. Yang meninggal siapa sayang? Bapak. Bapak. Dari kapan ditinggal sama bapak? Kelas 4. Berarti bapak baru meninggal sayang? Baru meninggal. Kangen sama bapak? Kangen. Masih kebayang mukanya bapak seperti apa? Masih ingat sama bapak? Masih. Masih. Di rumah sama siapa kamu? Mama. Sayang, di rumah sama siapa? Mama. Mama. Ada mamanya di sini? Ada. Angkat tangan mamanya mas. Sayang, di belakang ada mama. Sayang gak sama mama? Sayang. Cinta sama mama? Cinta. Ajak Yonan sih kan? Wis. Buat. Saya hati Yonan sampean pun kena. Kabeh. Sayang, salim sama Pak Ustadz sama Pak Kiai ya. Kang, tukang son Kang. Punya sana Kang ya, di bagiannya. Player nih, player. Player. Jadi piano melas. Tukang syuting. Anak dia tukang syuting. Dibagi tukang syuting. Ikut. Anak 70-20an tapi dah. Pun bola kaman ngebu ya. Nggih pun. Ana receng garis 3.000 ki kanggo sapa kilos. Nah, pangapura singkata bokatan omongan yang kula jorok, pangapurane Pak Kiai. Alhamdulillah kula ketemu sareng Kiai Rosim Nur pengasuh untuk pesantren Tahzan. Toh anak kula Kiai mudah-mudahan istiqomah, pangapura singkatah bokatan omongan yang kula jorok. Larakna artinya Bapak Ibu KB Abu ya semata-mata cuman kanggo gionan supaya sampean aja pada ngantuk. Tenang-tenangan Bu sedurung Kang Jaki Mundun pun tangannya diangkat sing guri diangkat tangannya. Dadah. Pangapura singkata ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.